François Coppée, mois de février. Hélas, dis-tu, la froide neige recouvre le sol et les eaux. Si le bon Dieu ne les protège, le printemps n'aura plus d'oiseaux. Rassure-toi, tendre peureuse, les doux chanteurs n'ont point péri. Sous plus d'une racine creuse, ils ont un chaud et sûr abri. Là, se serrant l'un contre l'autre et blottis dans l'asile obscur, pleins d'un espoir pareil au nôtre, ils attendent l'avril futur. Et malgré la bise qui passe et leur jette en vain ses frissons, ils répètent à voix très basse leur plus amoureuse chanson. Ainsi, ma mignonne adorée, mon cœur où rien ne remuait avant de t'avoir rencontré, comme un sépulcre était muet. Mais quand ton cher regard y tombe, aussi pur qu'un premier beau jour, tu fais jaillir de cette tombe tout un essaim de chants d'amour. Louis-Honoré Fréchette, février. Au pan du ciel, l'hiver drape un nouveau décor. Au firmament, l'azur de ton rose s'allume. Sur nos trottoirs, un vent plus doux enfle la plume des petits moineaux gris qu'on y retrouve encore. Main coup sec retentit dans la forêt qui dort, et dans les ravins creux qui s'emplissent de brume, aux franges du brouillard malsain qui nous enrhume, l'Orient plus vermeil met une épingle d'or. Folâtre et secouant sa clochette argentine, le bruyant carnaval fait sonner sa bottine sur le plancher rustique ou le tapis soyeux. Le spleen chassé s'en va chercher d'autres victimes. La gaieté vient s'asseoir à nos cercles intimes, c'est le mois le plus court, passons-le plus joyeux. Ouvrier, Arthur Rimbaud. Oh, cette chaude matinée de février! Le sud inopportun vint relever nos souvenirs d'indigents absurdes, notre jeune misère. Henrica avait une jupe de coton à carreaux blancs et bruns, qui a dû être portée au siècle dernier, un bonnet à ruban et un foulard de soie. C'était bien plus triste qu'un deuil. Nous faisions un tour dans la banlieue. Le temps était couvert, et ce vent du sud excitait toutes les vilaines odeurs des jardins ravagés et des prés desséchés. Cela ne devait pas fatiguer ma femme au même point que moi. Dans une flache laissée par l'inondation du mois précédent, à un sentier assez haut, elle me fit remarquer de très petits poissons. La ville, avec sa fumée et ses bruits de métier, nous suivait très loin dans les chemins. Oh, l'autre monde, l'habitation bénie par le ciel et les ombrages. Le sud me rappelait les misérables incidents de mon enfance, mes désespoirs d'été, l'horrible quantité de force et de science que le sort a toujours éloignée de moi. Non, nous ne passerons pas l'été dans cet avare pays où nous ne serons jamais que des orphelins fiancés. Je veux que ce bras durci ne traîne plus une chère image. Le sable du sablier, Louise de Villemorin. Sur le Danube, en février, les longs îlots d'herbe frissonnent. Ce sont des tombeaux oubliés que la brume d'oubli couronne. Les souvenirs y sont couchés, pareils à des anges malades. Les souvenirs anges cachés au cœur d'anciennes promenades. Le fleuve glisse, bras ouverts, à la poursuite d'un visage et fait danser tête à l'envers les amants en pèlerinage. Quand meurt aux abords de l'été le grand vent qui souffle d'Asie, le papillon vient grelotter sur ces tombeaux de fantaisie. Ô fantaisie, ô vérité, l'heure est partie en étrangère de ces souvenirs désertés dont elle fut la passagère. Gardienne de ces reposoirs, la ronce, négresse en broussailles, vient apporter ses bijoux noirs au pied du lit des épousailles. Mais les anges n'ont d'autre ami que ce fleuve au destin tranquille.
et leurs noms se sont endormis sous l'herbe haute de ces îles. Sur le Danube en février, la mouette lourde et sauvage dans le sable du sablier ensable à jamais nos images.